Kahle kahle, praise and worship team, what is your job ebandleni? Because awukho lapha just because you feel like being there. That's thing number one. Awukho phambi kwelibandla just because you feel like doing that. Even if ungcolile, uhole libandla ulibhekise kuloko kungcola lokungiko. Ulapho because utothula buNkulunkulu kubantu, utoveta uNkulunkulu kubantu, utoveta the power of God kubantu. Mawulapha ngaphambili kunebantu ekufuna baphile through your worship, through your praise and worship. Kunebantu lekufanele baphile, kunetimo lekufanele tishintshe just because you stood up wena waya ngaphambili wayokhonta uNkulunkulu. So ufuna sibe clear ukuthi kuba lapha ngaphambili, we are not there for entertainment, we are not there to please anyone. Ulapho kutophakamisa uNkulunkulu, bazalwane, kutophakamisa uNkulunkulu, not because ungumngani wemfundisi, not because ungumngani wabo asha, not because bakukhethile, bakusukumisa, bathi sukuma utoba ku-praise and worship team. Sekulula, bazalwane, ngendlela ekusathatha ngayo. Sesikwenta kube lula ngale ndlela yokuthi noma ngabe umuntu bekalele nemfana ngayitolo, kulula kuvuka vele achubeke uhlabela phambi kwelibandla. No, that must not happen in the house of the Lord. Mangabe awukho endleleni lekahle naNkulunkulu, akukho kahle uphakama uye phambi kwelibandla ulide. The only thing lekufuna uyisukumele wena, kufuna usukumele uthi ngaphambili uyomukela Jesu Kristu noma uyofuna lisito lokuthandazela, not ukuthi you're going to lead the church. Ulidela kuphi, bazalwane? Ulidela kuphi uma ungcono, bazalwane? Kunento lekhona lefikile solo iyangeteka. Kunabazalwane labagcoka tinto nyalo because kunalokukhuluma lokukhona ukuthi labasikati akavumeleki bagcoke kwalabadvuna khona eBhayibhelini, but Sathane ngemachinga akhe sewakha tiketi manje tikubamba njengaleli bhuluku. Lokhu lobo kubona ebhulukweni uyakubona esiketini. Solo the devil tries by all means ukuthi awine labantwana baNkulunkulu, noma ngabe sebadecide bona ukuthi I'm not going back in wearing trousers because I'm a female, but they find themselves bagqoke lawo masketi lawo, ibunti isebaleni, the whole of your body isebaleni, and then you still stand up to praise the Lord in front of the church. Babuka sithombo semtimba wakho njengoba unjalo phambi kwabo. Bazalwane, kufuna sibe serious when it comes to praising the Lord and serious when it comes to the works of the Lord. Asidlali ngelivangeli and asidebate ngelivangeli. Kude lesikubangako masifika ebungcweleni. When it comes to holiness, asinegotiate, asidebate, asibangi lutho. If you can't do what the Lord wants, then you do what the devil wants. Kuthi losemkhathini, bazalwane, nangabe uhamba ngcono ebandleni ku praise and worship team, awusiwo waNkulunkulu. Umtimba wethu umcoka kakhulu, ubalulekile phambi kwaNkulunkulu. Lithempeli laNkulunkulu, kumele silihloniphe, kumele siligadze. Asikhangisi ngawo, asikhangisi ngawo, bazalwane. Labanye they go kuyohlabela praise team, bavete emabele onke asebaleni, bawafasa aze aphakama vele litulu la. Ningcunu, bazalwane, ningcunu, and you always have indlela explain ukuthi why ningcunu, and only those bantu laba weak will understand that. Mina, once you start explaining ukuthi why ungcunu and ufuna ngi-understand lokho, ngiyabona ukuthi ulahleke ngempela, ulahlekile, because you are trying to support into lengasupporteki. Ungcunu nje, ungcunu. The fact that I can see the structure of your body, ungcunu, ungcunu, because you even wear tinto temavesti, tingubo tetintsambo, amavesti, kuvele imiganga, kuvele ningcunu. Even if you can have an explanation ukuthi it's hot, but ningcunu. Asihlonipheni lithempeli laNkulunkulu, bazalwane. Asigcokeni kahle. Siphathe kahle, praise and worship team. Libandla lisime kini, kuhlabela kwalo, kuthandaza kwalo, i-direction yalo ikakhulu. You need to fast. You need to come early ebandleni. You need to pray. Hayi ukuthi mhlambe ngithi labanye ba less important, but ngifuna ukwati ukuthi utifaka kule role leyo, akusiyo role yokudlala. You need to work. You need to work, not to be seen, not to be praised, not ukuthi ubhadalwe. Wendela uNkulunkulu. Ukwenta lokho ukwenta usebungcweleni, ukwenta uhleti kahle naNkulunkulu. Asidlali ngelivangeli, bazalwane. Asidlali ngalo, asithengisi ngalo. Asidlali ngalo. Kude umuntu omcoka kwendlu yalomunye phambi kwaNkulunkulu. So the fact that wena you can go all the way overseas to buy that dress because udzinga yona for the praise and worship, kuyacaca ukuthi kusengikasi kahle la, kusengikasi kuse kwendlule, bazalwane. Kude on our social life, kunabazalwane laba ku praise and worship team, but still ukhandze ukuthi bayatholakala emabhareni, bayatholakala emaklabhini. They are just there on the praise and worship team because of their voices. They are just there because babukeka beme kahle, so that they can show their body. We don't do modeling esontweni. Asikhangisi ngemtimba, asiveti imitimba yethu, siyahloniphisa. Emva kwaloko asikugcini lapho. Wateka kahle ukuthi you are in the praise and worship team, but still tholakala emaklabhini wena. The people labo lona bona emaklabhini, when they come to church, they will never accept repentance as something lephilako, because they see labantu labanabo emabhareni balapha ku praise and worship team, labantu labanabo bo sugar daddy nabo sugar mama or whatsoever banabo emabhareni, baphindze bakhona la ku praise and worship team. Leli vangeli lethu silenda libebete isisindo, silenda lingabukeki kuyintfo lengajabulelwa noma ngangibani. Akuhambi kahle, bazalwane, akuhambi kahle. Kwendlule singakhuteki bantu labasha, singakhuteki praise and worship team. Ufuna kwenta lokufunwa nguwe, ufuna kwenta ingcondo yakho, ufuna kuhamba ngeyakho indlela. Kwendlule bafundisi bangakukhudi because uyintsandokati, noma because you are whatsoever lo recognize esontweni, noma you feel like you've got money, utawunikela kangcono wena, so kutaba lula ukuthi usukume uyohlabela praise and worship team, bangakuhlalisi phasi. Mina ngiva ngathi kuvumelekile mangabe umzalwane angcolile, atiwa ukuthi lo sidzakwa, angahlabeli praise and worship team. Hayi ngoba siyambandlulula, sivikela lo msebenzi waNkulunkulu. Kunebantu lekufuna bawumukele, bawumukele uclean unjalo. Nalo losuke anatha at the same time aku praise and worship team, asimzondi, asimsusi lapha ngoba siyamnyanya. Sivikela leli vangeli laNkulunkulu ukuthi lihlale lihlobile, lilungele kudliwa noma ngangibani. Lokungcolile akufuneki endlini yaNkulunkulu. Akusho ukuthi soni akamele singene. Soni asingene, simukele uNkulunkulu, sishintshe impilo, siphile impilo le right, sikhonte uNkulunkulu, sengcise livangeli laNkulunkulu, silendlulisele kubazalwane labanye. Sihamba impilo lengcwele, sihlobile. Ungumntwana esikolwa, ungumntwana lo tertiary, umzali uyasebenza, kude ilimit ukuthi you can accept repentance. Mangabe utawukhona ukuthi ukhulume naNkulunkulu akuve, kude uNkulunkulu umuntu langamva, bazalwane. So kuthi excuse yekuthi mina I'm in the praise and worship team, lokuthi ngentele sono lesi is because ngimncane, it's because ngisengashumayeli, it's because so ufunani lapha? Because it shows ukuthi you have got understanding ukuthi uNkulunkulu ufunani. It shows, it shows, bazalwane, it shows. Kubuhlungu sometimes because hayi ukuthi siyajajana, kunabantu lo babona kahle ukuthi yathi lo lona nendlela akhuluma ngayo nebantu ayidleki, but is trying by all means kuhola abazalwane, bese uthi buta ukuthi ubaholela kuphi labazalwane. Yebazalwane, mangabe ngiphethe insambo lebolile, ngimdonsela kuphi? Akuphele lokuthi at least ngiyamdumisa uNkulunkulu. Umdumisa njani ungenansindziso? Mukela insindziso kucala, ishintshe indlela yakho. If you can watch my previous episode, ngikhulumile with the light, about the light, ukuthi you need to have the light first before you start to figure out. You need to have God as the Lord and Savior of your life before you can start figuring out things or start working for him. Siyamdzinga bazalwane, siyamdzinga. Kunemasonto lekufuna ngabe avalwa kadzeni because they are there for entertainment, noma ashintshe kube mabhara, because liyagcekwa libandla livi laNkulunkulu kuleyo ndzawo. Liyagcekwa, baligceka ngetento, baligceke nangemisimeto labayentayo khona, because uNkulunkulu bazalwane akusinga le ndlela thine sifuna kukwenta ngayo, sikumolde ngayo, sivele kwangathi thine we are holy, we are holy, noma siyakhala noma sendani. Bazalwane, when it comes to God, ngicabanga ukuthi only a few understand how once you have an experience with God, that is where you can tell ukuthi this person ukhuluma ingqondo yakhe, noma this person ukhuluma something from God. This person is worshiping God, uhlabelela uNkulunkulu. Lona uhlabelela kujabulisa abantu, lona uhlabelela i-entertainment, wona li-record. Asihlukanise bazalwane, even the churches we go to, let us differentiate between worshiping God and worshiping the pastor kulaba labakhona, because kukhona la ubona khona ukuthi yathi lana bayahlabela kona liphelile li-hour, but why? There is something wrong, there is something wrong. Umoya waNkulunkulu bazalwane awuphicaphicani, u-straight forward and clear. Awudzingi ne-questioning. Even the miracles of God, they don't need questioning. Ngisho ngathiwa umuntu uba confused, but uyabona ukuthi no, this thing is supernatural, lokhu lokwentekile is supernatural, is from God himself. So asingayiyengeki bazalwane, kube kwangathi just because ngikhona kusukuma ngohlabela ngaphambi kwelibandla, I'm holy and I will see God, or it is guaranteed that I have accepted repentance. No, umuntu uphenduka yena, noma uphenduka esontweni, noma uphenduke kuphi, but salvation is personal. Salvation is personal, yakho wedwa. That is when God can give you that task ukuthi no, go wena ube intercessor, go wena ushumayele etradini, go wena uyongiworshiphela abantwana bami esontweni, go wena uyoshumayela ebandleni, wena hamba usite abantwana labanye labahluphekile. God will speak to you bazalwane, will speak to you. Sibekwe nguye emhlabeni because unama-purpose ekuthi kufuna sendeni. So wonke muntu unayo i-role ekufuna ayiyende, ayendele uNkulunkulu, wonke umuntu, because uNkulunkulu akakudalelanga for nothing, akakudalelanga for nothing. There is a reason you are there. So lento ekufuna kubukwa, lento ekufuna kuvela, lento ekufuna kungathi ungabonakala ukuthi wena nguwe lohlabela ngcono, wena nguwe lo losephambili, nguwe locula kahle ubendlula bonke, and futhi wena umthandazo lomuthe lapha praise team, we are not proving anything there. Sidumisa uNkulunkulu. Ebazalwane, nginonitshela mina, uyathi ukuthi we can stand up in church, sihlabele ingoma yinye, size siyofunza livi laNkulunkulu khona lapho, kube ne-deliverance, singababeka itandla, singabathandazele, siworshipa, sifocus kubantwana kuNkulunkulu, siworshipa. Deliverance can take place lapho without being given boma anointing oil, or healing can take place lapho. Praise team needs to be powerful bazalwane. Praise team needs to know how to fast. I-praise team asidlali bazalwane, asidlali, asidlali, singadlali futhi, because Satan understands very well ukuthi he has got no time la emhlabeni. Sincane kakhulu isikhathi. Uma ungabuka tintfo letimbi ukuthi tigijima kanganani emhlabeni, tindzaba letimbi, bubi, konakala eveni ukuthi kugijima kanganani, because the devil understands very well ukuthi He wants to finish the world very fast. Uyati ukuthi isikhathi simphelele. Thina bazalwane siphila ngathi lelive lethu kanti asibo bala thina. Asibo bala and angeke siphelele la. So kufuna sikhombe ukuthi u understand very well ukuthi asibo bala and siyendlula, sinelikhaya thina ezulwini, sibekelwe. So siyendlula, uma sendlula akufuneki sicabange kakhulu ngale tinto talapha because asibo bakhona. Angeke nje mina ngithi hambe esiteki bese ufike uhlala kaManzini wena, noma ngathi yendlula kaManzini ufike wente ilantshi udle, angeke bese ufuna ku-owna tonke le tinto kanti ngisho mina destination yakho isesiteki. Fika kaManzini udle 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 wendlule, ungakukhohlwa ukuthi uyesiteki la nhloko, ungakhohlwa ukuthi konke lokwenteka kufuna kungenisa ezulwini bazalwane. Everything you do, don't forget ukuthi whatever I do kutangenta ngimbone yini umdali lo wangidala. uNkulunkulu uyajabula yini ngalokhu lengikwentako? uNkulunkulu uyajabula yini? Uyangiva ukuthi ngithini? uNkulunkulu, hayi umfundisi, hayi babe, hayi make. Everything lejabulisa uNkulunkulu kumele imjabulise umfundisi, kumele imjabulise babe, kumele imjabulise make. So wena phokophela ekujabuliseni uNkulunkulu. Everything loyentako lejabulisa uNkulunkulu kumele imjabulise umfundisi, kumele imjabulise babe, kumele imjabulise make. Ngiphatheni kahle bazalwane. Bantu baku praise and worship team. I-pride aside, pride aside, asitigcabhi ngelivangeli laNkulunkulu, sitigcabhele abantu labangakholwa. Babuke thine njengebantu laba abanyembenyako. We welcome them as children of God, but let's channel them the right way. Babone uNkulunkulu lakithi. That is what we preach. Kufuna sigain more people than the devil. But it's like thina siva kwangathi we still have got more time here on earth. The way lesenta ngayo, it's like we've got more years solo sihleti la. We've got more time, like the time is on our side. No bazalwane, even if kungathiwa ngi-20 years to come noma 100 years to come, that time incane kakhulu compared to bantu lababhubha mihla yonke, babulawa the devil himself. Bayafa abantu ngema-drugs, bayafa abantu emigwacweni, bayafa abantu, babulawa abantu. But libandla kwangathi nje li-programmed. Sekunalabantu labaqhamuka emaveni netinto, nigijimise bona, sone team yakhe lemhlabelelako. No, angikhulumi ngalabo laba ku-mission thite to acquire money noma kwenta ini. Ngikhulumela libandla bazalwane lelikhonta uNkulunkulu, because lo moya of the devil uya-attack-a everywhere. Uya-attack-a ngisho ebandleni lelikhonta uNkulunkulu mbamba. Ubone abantu labasha khona la ku-praise and worship team sebayajolana, bayaphuma on practice ngemgcibelo, bahamba kanye kanye, they go to their houses, they do fornication, they come back the next day Sunday, they worship the Lord. Baze bakhale, baze bakhale. Baze bakhale bazalwane. Laba labangaliboni leli vangeli batalithola kuphi? Batalithola kuphi? Because thine lesingathi sike sakhona kulibona noma lesingathi senta ngathi siyali-understand, sidlala ngalo, silidonsa phasi, sena the same things letentiwa ngulabantu labangakholwa. Kunetono letitsandzela kithi tingafuni kusuka, but thine we are not working too much ukuthi sitisuse kithi, sichubeka sibe buthakathaka kuto kuthi eish, at least I went to church ngoqolisa. No bazalwane, awulati ilanga lakho lekufa, awati ukuthi liyakufikela nini. Nami angingadi nanyalo ngaduma lingithathe. So what are you doing to make your life better nge-repentance yakho? What are you doing? Ukulungisela kanjani ukuthi mawufa umbone uNkulunkulu? Ukulungisela kanjani ukuthi kufa kwakho, noma ngabe bayajabula la, noma ngabe bayakhala, wena wati kahle ukuthi uyawubonana naNkulunkulu? Bazalwane, angikake ngafa, but I can't imagine bunanzi basezulwini. I've had some experience or encounters whereby ngingasho ukuthi I had that feeling ukuthi kahle kahle Kungaba njani? Ngiyati ukuthi uNkulunkulu mangabe akwentela akukhomba an encounter noma i-vision noma thina akakukhombi the joy exactly as it is in heaven. Ukhandza ukuthi incane because that thing ku-experience you can't even explain on your physical body. You can't even explain kubantu nje. Labanye ngabakona baza beva ngathi uphambene la because akusi into le normal. It's too much. It's too much. So awucabange ke mzalwane ukuthi ukhonta uNkulunkulu emhlabeni wamworshipha kahle wazama because bazalwane there is no one lo perfect la. Mali lithi live lakhe siphenduka every day. We need to do that. But asesime kona tono lesati kahle ukuthi tono. Wati kahle ukuthi uyajola and you do fornication uyalala usengashadi solo upraise team but uworshipha lapho every day. Mangabe unenkinga I think you need to speak maybe kulabo bomake bebafundisi noma bomfundisi usho ukuthi nginenkinga kanje kanje ngiyakhonda lapha esontweni but ngiyalala nebantu bebantu and sebaningi lengile nabo labandleni. I don't think ukuthi umzalwane mbamba longumfundisi waNkulunkulu mbamba angakuyekelela nje. Angeke. Angeke because sakhelana letimpilo sendela ukuthi sonke sifike ezulwini. So letinto leti lengikhuluma ngato bazalwane tinto letikhona and tibuhlungu uma utibona tentiwa ngumzalwane lo wati kahle ukuthi lo mzalwane lona uyaworshipha every day esontweni. Uyaworshipha every day uba ngaphambi kwelibandla every day uvela yena angcwele ngcwele ukhuta abantu something la yentako naye oh lento ukubona sekuvalueless. That is why lamanye amabandla abantu bafika kanye phindze bajike because they see very well ukuthi ah nalo besinaye musi itolo lapha nalo so lento ayiconzi kahle because singcolile bazalwane singcolile and sikhuluma nakabi asibati bantu labadzala asibati bantu labanye nje because i-respect is not about ukuthi kumele uhloniphe lo mdzala noma lo mncane noma lo wonke muntu is more important kuNkulunkulu. Kungena kwesoni sinye siphenduke siye ezulwini kuthi bekanjani akhubatekile amncane amdzala agula kuthi wemukele Jesu Kristu waba inkosi nemsindisi wempilo yakhe. Liyajabula lizulu alisabuki ukuthi unjani wengcephi wendekeni lokuthi umemukele bazalwane. Cabanga ke mzalwane ukuthi lo mzalwane lo umukela nje because ubona wena le mpilo oyiphilako. Uyakubona uyahlabela ku-praise and worship team. You are pure heart, ukhulumisana kahle. Akake wakubona uhamba emabhara, akake akubona uthuka tinhlamba, akake akubona ushaya baba wakho. Bazalwane, hey, le nto lena ngiyikhulume bazalwane. Yabona uma uke washaya umntalo wakho, hamba uxolise. Because I don't know ukuthi kufika kule level leyo how how lokhu lengikhulumako dintfo letikhona dintfo letikhona kunebantu basekhatsi ebandleni bashaya abatali babo labanye bajoyine nabafundisi lapho-ke usafuna ukubona nawe ukuthi ujoyine nomfundisi kahle kahle vele nisesontweni noma vele nisebaleni lemfundisi because kwakona leso mfundisi uyajabula nje lasontweni sekukhomba kona nje ukuthi topic for another day but namhla abazalwane besikhuluma indzaba yebantu labasha or bantfu labaku-praise and worship team. Tiphatheni kahle nati ukuthi lo msebenzi lowentako akusiwo umsebenzi wenu, umsebenzi waNkulunkulu. Nidvumisa Nkulunkulu, niphamisa ludumo kuNkulunkulu. Kufuna nati futhi kutsi whatever lenikwenta lapha ngaphambili anikwenti ngetingcondo tenu, anitiprogremi nine. Antiprogrami ukuthi lena ngeke bayijabulele lena batayijabulela angiqale le. No, the Holy Spirit leads you. Uyathi there is something that has been happening me, to me. Ngicabanga ukuthi for a while now. Kukhona libandla lebengili-attenda ukhandze ukuthi when we are praying mase sitocedza then kufuna bacala ingoma. Uyathi ukuthi multiple times bacala ingoma lese ngivele ngicabanga or lese ngivele sengihlabela ngekhathi mina. Uyayibona le connection? Ukhandze ukuthi tazi sengiceda kuthandaza mina ngithi alikho Igama ngisho ngaphakathi. Utamva ayihlabela lapha ngaphambili. Angake ngamtshela, angake ngenta. Uyabona lokuthi there is a flow of Holy Spirit here. Asibukisi, sihlabela uNkulunkulu. Angisho ukuthi uma uhlabela uNkulunkulu kufuna kube njalo, kufuna umuntu ahlabele ingoma just because of. Sengikutshela ukuthi it has been happening to me in one of the churches lapho khona, because nakhona kube scarce to find a church because of ukudlala kwabafundisi asebakhona kulamalanga. So ngikutshela ukuthi the Holy Spirit uyanikhonekitha la ngikhathi nonke nibe i-ring. You can pray ningaboni ukuthi bani ugcokeni, bani ugcoke kahle, bani unjani, just because there is the Holy Spirit kuleyo ndzawo. So asitigcogceni bazalwane. Praise and worship team, sibuke nini lapha ngaphambili, nisibuko sethu. So make sure ukuthi ni-conducta the right way. You read the Bible. Akumele ize kufike umfundisi atonifundisa iBhayibheli. Niyalifunza nine. Niyalifunza. uNkulunkulu uyanilawula bazalwane. He is always to guide you. Khona la sontweni athi do this, utawukwenda. Not just because, even if nipracticeni itolo, that thing can change now just because now isikhathi saNkulunkulu. Ungadiva unamahloni ukuthi awusende nikupracticile itolo. Kahle kahle you come to God as you are. Utakuye utohlabela noma ngabe uhlabela ngasuqalela phasi, but you are singing for him. Utakuva and batawuphila abantu. Batawuphila abantu. Utakuva and batawuphila abantu. Kusuhlabela ubheka le noma ubheka le, you sing and you pray to him. To him. Bonke labangathi bebangakubuka bangalatisi, they will be collected. God will make a way. Wena don't try to see ukuthi ngibani lokushame ukuthi hey wena ukwade kuhlabela. Hey wena uqala kabi. Hlabela mzalwane. Udele lokho lapha ngaphambili. Noma kungathiwa sengisayine ngi2, hlabelani. Hlabelani. Praise and worship team. This is a warning to you. It's a warning. Not, I'm not preaching here. I'm advising. Praise and worship team. Stand up for the gospel of God. Sisukumeleni livangeli laNkulunkulu. Lisukumeleni. Anisiko ukuthi ningqono kwendlula bonke abazalwane, but you have got the chance to experience more God's glory because you have got more time in meditation of God's power. Kufana nabafundisi. Akusho ukuthi they are 100% better than you. They've got more time, bona they spend more time in the word of the Lord. And they spend more time in meditating. And then when you sit down, awulifunzi livangeli. Awulifunzi. Vele utadiva u-spiritually weak because you don't read the word of God and you don't practice it. They do. That is why uva ngathi they are more powerful. That is why uva ngathi bona you can go to them to be prayed for. Sinikiwe amandla bazalwane. Sinikiwe amandla, siniketiwe amandla. Sonke. Once wamukela Jesu Christ as the Lord and Savior of your life, you've got the power. The power to do anything. The power to use God's power. Unawo lamandla because sewemukele vele. So kukancane lapho uva ngathi khona you need backup. Khona you will need backup, but you will not be always weak like nje kwavela something yagijima komfundisi. Kwavela something yagijima komfundisi. No, you will be strong. You will be strong. Sometimes you will even pray for the pastors. Just because you realize ukuthi ngiphethe amandla phela. Emandla langetulu kwemandla onke. Bantu bazalwane thine, we are the creatures lakhiwe ahluka kunayo yonke indalo emhlabeni. Singetulu kwayo yonke into. Uyabona noma ngabe kungathiwa there are spirits la khona bantu laba baleka ebusuku noma lafika bakhame, those spirits, they are afraid of the word of the Lord. They are afraid of the name Jesus. If you say Jesus, hey, tiyabaleka. Mina ngike nga ngawukhuluma kakhulu bazalwane. Praise and worship team, asiphatheni kahle. We love you. Kuhlabela kwenu kuyasivuselela. But zamani kuhloba, zamani kuhamba indlela lecondzile. Aninama tricks, anilwi nabazalwane, anibukeli phasi bazalwane, anikhulumi kabi ngebazalwane. Anicwayani nodwa la praise and worship kuthi sekwaba nabo sesi lababili. Makude bona kude namhla inkonzo because ngeke kuhlatshelwe, abekho vele bona. No, hlabelani nina lenikhona.